Thlirtuhai, video display chu ei zuk hmu zeu zeu ta a. Kha kha ieng lei display am a na, ieng thaw hlak am a na ti hai kha hi ka bula inṭhunghai a inthawkin zawna ieng siem ei ta. Hotupa, hmasa takin thlirtuhai rengin chibai buk ei tiu aw. Chibai. Anni hi Rengkai, Lamka, Churachandpur a inthawkin Aizawl chen an tlan hlak a. Aizawl hei ti chun chu Lengpui khawm ni sien la, Lengpui lo kha iem a ni le. Sairang. Sairang chen hai khawm an tlan thei a. Chuonghai chu ieng tiengin am an tlan ti hai kha i indonna ei hei nei ding hei ngai ei ta. Hmasa takin hotupa Mesak hi indon ka ti maw. Ama hi vawisuna ṭawng tawk ṭhang sien la chun hril nuom dang ei nei a ni chun a hnung tieng hai khawm kan hril thei u. Ieng tiengin am hi lai kar hi service in fepui, a thar chauin ni am, a hma lo service ta? A hma service ta reng khawm kan um a maw. Chun service hung thar ding khawm an um a. Chu iengtik hun am in tlan, hi taka inthawkin? Taka inthawkin iengtik hun ti um loin, tik lai khawm a thei ran. Day and night service kha maw. Passenger hi a tlangpuiin pali in phur hlak ning ka ti ta maw. Mi iengzat chen am in phur thei a, tam tieng le a tlawm tieng iengzat am? A tam tieng hi paruk. Pasari khawm phur thei kan um a maw. Paruk khawm phur thei an um a. Pali khawm phur thei an um bawk a. Chun a tlawm taka emergency ni sien la, hiring lo ning chena mihriem iengzat chen am in tlan thei ding? Pali. Pali maw? Chena, aw. A chun a chuong man iengzat am ei lak kha, Aizawl, Sairang, Lengpui ti hai? Aizawl-a hin 3000. Lengpui le Sairang hi 3500. Tuhin hi video ieng siem ta a, display khawm ei thawn uol ta a. Hi a hung be nuom cheu um a sien la, tu number bara biek ding am ning a ta? Hi hin a be nuomna dinga chun contact number hi pahni sie ning a ta maw. A ta inthawka hung contact a hung book el thei dingin maw. Chun, chu chun el khela pick and drop hi kan thaw sa maw. An hung phone-na hmuna an ina hai kan va pick ding tina. A ṭha an le chu chu pick and drop, chu hma chun, tuta a hril ang khan number hi display-a intlan tir leu leu dam hi thil mawi le ṭha YouTube ta dinga hrisel a ni naw leiin. Description-a khan an number ti hai chu sie ngei ta. Description hi a indan hre lo ei la um a ni chun video ei zuk en a, a tawp taka khan more ti um a, more kha click ei ta. Kha taka khan a lan browse zo vong naw ni chun more bawk kha click nawk ei ta maw. A kan fie kawkin um a ta number hai kha screenshot or computer-a inthawka in en a ni chun copy suk thei in ta, an thei naw an le, screenshot in ta kha kha save in ta, in mamaw huna in call thei ding tina ni chu ti maw. Chun pick and drop in tia hi lai hi tourist pha hi eini biel hi a bik takin Hmar chau la hei hisap inla maw, Hmar chau in phur ding tina ni naw sien la. A tawp tak chu Ngur te na. Ti ding thing chu mana khang ai khawm kha pick and drop a thei vong maw? Aw, thei vong ding. A ṭha nasa ni chu a san chu fe le hung khul inzin dingin harsatna ei tuok rawn a ni chu maw. A lawm um khang a ngai tlawmngaina kha. Hi kha kha service pawisa inzawngna khela tlawmngaina khawm tiem thei ning a ta. Ngur te inthawka hi lai chen hung tlungna ding chun chu harsa, motor khawm um zing zing lo. Thing chawm inthawk khawm ni sien, keini kan veng inthawk khawm ni sien la maw. Ka ngai te te kha tlawmngaina a nih. An le Aizawl sunga khun in va drop thei am, in va pick thei am? Aw, pick thei, drop thei ni bawk a ti, Aizawl sung khawm maw. Traffic in chawkbuoi ta cheu sien la iengtin am in lo ding? Aizawl khu chu traffic a na, car a kik deu deu a ni chu ei umna hi khu maw. Aizawl sunga drop ding tak hi chu emergency taluo um chuong naw leiin maw. Traffic kha chu a hel thei dan a um le hel a. An thei naw le traffic kha chu, traffic rule sang tak khan zui vel. Tuta ei ngaithlak ang khan Aizawl sunga hai khawm ei inphur thei an ti a. Sin khawm kha lai khan ei hriet thiem ding pakhat chu an number a tlan naw ni ni khan chun chu thaw thei a um naw a. Ana chu anni chen intlung theina ding khan taxi hai dam an hung zawng pek hlak cheu, an zawng pek hlak a. Kha taka khan a bengvar hai chun mani an tum a, ana chang ei hriet naw chun zawng pek tuoi khan an intum el hlak a nih. Ti chu tuta Aizawl sunga pick and drop chungchang kha ei lei hrilfie nawk ni raw se. In motor hai hi ka en a, a la ṭha thei si a, man to chi ngat a na, in hlawk phak dim aw ti ka ngaituo a maw. Ka lo ngaituo ve na mei mei ni chu. A service ta hai hi tu am experience deu iem, in service chenin ei ṭha phakin in hriet am? Hi chu lai tak chu maw. Ang naw nu la ta. Passenger hi ṭha taka up down a full a ei hmu thei ni chun, full ei ti chu pali bek maw, up down in pali pali ne hung kir a ni chun. Chuong chun chu ei bo chuong. Aw, ei dam tawk tawk ti ang vel a. Maintain hi. Maintenance hi a harsa met ding chu na hieng anga hin chu. Isuzu nei hai ka lo ngaituo ving ving cheu, Isuzu nei hai chun lel lawm deu ka ta. Hi lai in part um lo ding a na, ieng khawm ni sien la in tlawmngaina, sum zawngna khela tlawmngaina khawm a ṭhang san ka hriet a. Passenger hai rinum deu a fe ding kha. Motor inhawi deu a fe theina chance a tam a, vuongna hlak chu ei hril suok der si naw a, sawrkar thuneitu a inthawk khawmin vuongna ei la nei naw a maw. In tlawmngaina a ropui khawp el, entirna dingin tuin emergency thil a um ta, Aizawl a inthawk amanih, hi tieng a inthawkin amanih, hiring tul sien la, mi pakhat chau amanih, pahni chau amanih dam, chuonghai chu iengzat chenin am in tlan thei? Hiring a hin, hienga up down ding maw? Up down ni lo, entirna ding airport hma ta ngai. Khu tieng, emergency thut, emergency thut airport hma ta ngai. Anga hire ding han chu 18,000. 18,000 ni ta na chu tuta motor pali chuongna hai hi. Passenger pali chuongna hai chu 15,000 thei dam maw? Chun hi tieng hung tlan tum tieng a khawm maw? Entirna dingin khu tieng, entirna mithi ei um a, ruong hnawt dam an um ta ni chu. In in adjust thei lo thil khawm um a ta, motor dang dang i adjust, in hung thawn hlak a ni ti khawm chu ei hriet a maw. Adjust thei lo mi pakhat ngawi hung tlan a lo ngai ta ni chun Aizawl a inthawk a hi chen a khawm khan 15,000, 18,000 tina ni chu maw. Ok. An le mi harsa ngawi ngawi um ei sien la, hei tieng ei ti thil tlung thei a ni chu maw. An kan harsa si a, thau chu, thau chau mi thun pek unla tlan kan ti, ti tang chi cheu sien la, hi thil lai ni in tuok ta reng reng am? Ni thil tak hi chu kan la tuok naw tu chen a chu maw. Mihriem hi ei harsa dan inang lo seng a ni chu maw. Entirna dingin Vairam an zun lo pawisa ho ti ei ti tawl hlak a ni chu. Vairam an lo hai pawisa an hau vung naw ni chu. Hieng an sunghai nasa an tuok a, thin an tuok a. Hieng ai dam hi open air ur loin en ve thei inla ti chu ngenna ka siem nuom a ni chu. Hi an tak ding nang ni ta ding chun maw, ana chu mihai beidawng hun lai taka hi lai kara tung ngei ngei tul um hai dan hi. En ve thei unla ti chu in thaw ngai lo khawm ni sien la, zuk request cheu ni sien la. Chun customer care hi ieng ang char am in nei ka, hmun ṭhenkhat a chun. A bikin hieng lai, interview dang khawm ka hril ta. Tuiṭhaphai lai hi maw, Lamka lai hi dawr nei hai hi sap mi len va bi ang hi tam tak an um a ni chu. Customer care nei der lo. Tu hmei di tei va nia um am an tia, aw um an tia, an sin thaw pangngai an thaw zing. Hieng dam hi chu customer care um naw ta lo a. Chuong chun nangni lem chu naupang a inthawka pitar pu chen, tar chen phur ding in nia. Hieng in inzinna vel hai hin harsatna tam tak tuok in ta. Chutaka chun iem anni hai hi, entirna dingin fak thei ti dam, ieng iem a ni hai in provide pek thei hlak am? Customer care ei ten passenger, kan passenger phur hai chu a tul angin thei tawpin care dan thiem ang takin maw. Tin la tu ni tieng deu chun sweet amanih, thingpui amanih maw. An lo nei naw thei ngai khawm um ve ni chu ṭhen. Ang khan an fak man chen khawm ni sien, bu man chen khawm ni sien. Ang zawnga chu a thei china tum pek khawm kan inhuom. A ṭha lo maw, me tuta ang thil tak a poimaw a, an fak man in tum pek khawm kan inhuom a ti lei khan. In fe, a fe phawt khan i pawisa nei lo anga inhril awi lo a nih. Mihriem chu en veng veng a pawisa nei ding le nei naw ding inhriet thei a. Ana chu lo thei lo thil a um a ni chu maw, harsa ngawi ngawi. Ka advice nuom cheu chu, in passenger hi paruk a inthawka pali ni ding a na maw. Chu chu Frooti ti hai dam thei tui in tlan hmain paruk zuk lo unla, nangni dawn ding le. Maw? Chun tui thienghlim dawn ding ngai khawm mi po po ei hriet fuk vong naw a. Um zing sien la. Chun naupang dam an um a, putar, pitar, putar dam an um a. Kha ngai ding an suitu zawng dam. Chun motor inrui dam an um a. Kha hai motor inrui nawna damdawi ṭha in hriet hai te kha. Khawlai amanih zuk chawi reng reng hlak unla ti chu ka advice tul khawm ni naw unla. Ka zuk advice nuom cheu a. Chun ka la zuk add vat ding. Hmasak, tuta last trip ka fe khan, ka passenger nu an rui a. Singngat a khan pharmacy khan lo inthleng a, khi va Singngat bazar ding an lo thaw a. Emergency in kei khawm thei patawp khan ka hang tlan vat a san chu. An hnu taka fe khawm kha thim buta tlung kha an hawi ngai naw lei khan. Kem thei tawpin bazar khan lawn khawm lawn ni loin tlan ta lo ni loin ka hang tlan a. A mum le a tui kha ka hang lak fel vong a. A khan, ka zuk pek a, passenger nu khan pawisa mi pek tum a, hi chu. Keini ti ngai inthoka, kan pek reng reng cheu a nih, kan ti a. Chu chun nakie ta tui kha, tui hi case khat hi. Keini Kan reng chun kan lo thaw naw el thei a. Ana zo thaw chu kan um tam lem a. Tui hi case khat hi kan chawi tawp a. Chu chun tui in inchawk a ngai naw ding aw tiin kan in remind hlak a. An chu chun an driver, an bul tin hin tui a seal inhawng lo hi an sie pek vawng a khan kan provide vawng hlak a nih ti chu ka la zuk inhriettir ni raw se. A ṭha taluo lo. Um ka ngai te te kha maw customer care ei nei a ni chun chu. Nangni future a ding tho a ni chu. Iemani in inruisan a khawla mani an ti hun a dam in suk pek naw dam a ni chun chu. An nawk kha in hmu ta naw ding a chieng a ni chu. Chu ni lovin in phurhai na nan na kha chu chu an fak le dawn tum vawng ro ei ti naw a. Voi khat theitui dawn ti dam maw, voi khat sweet zuk sem ti dam. Chun lo thei lo an chawi ding a ka ṭha ka ti chu chu zawng fawm ngai lo dingin. Motor inrui nawna damdawi hi kei ka experience a ding chun terminate hi maw. A ṭha, a ṭha, an inluk hrep hnung ei pek khawmin an ieng khat, an inrui naw nawk thei ni chu. Ei ngei zawng an ang vawng naw ni chu maw. Ka ngai te kha zuk chawi inla chu kei ka ta ding chun ṭha taluo voi khat kan inzin khawm khan naupang te inrui an luk an luk a la to ro pi. Damdawi hi ei pek ding a la naupang a chu ka ta. Ieng ang damdawi am i chawi le ta hi ka chawi a, a ta. Kan zuk pek khan. Inrui ṭhak loin a tlung a, kha ang dam kha thil um thei ni leiin. Nangni khawma hi chu in hriet ta sa khawm ni chin in bengvarna dingin ka inchah nuom reng reng cheu a, nangni chau ni lo lo ngaithlatu khuolzin danghai khawm maw. A ṭha e, chun hi lai hin counter bik, Tuiṭhaphai lai le Aizawl lai khun counter bik ei nei hran naw naw. Counter bik chun chawi vawng naw. Phone-a in reserve tawp kha a nih, tina ni chu te maw. Chu ni lo iem hril nuom dam ei nei. Kha an motor hai display en vawng ta a. Chun facilities an pek thei hai khawm ei hmu ta a. Ei hriet ta, ei ngaithlak ta a. Tuta Aizawl tieng service hi a tam khawp el a, competition khawm an sang a, midang hai an ṭha naw tina ni loin, anni hai motor hai khawm ei hmu ta a, iemani inhawi deu hlek a, inhawi deu a ei fe nuom a ni chun, anni ei ti ang khan description-a khin an number hai ei sie a. Chun hi hi taka hin pakhat ei hriet ding chu driver an ni a. Motor an khal laklaw lai khawm a ni thei a, an zal laklaw lai khawm a ni thei a. In call a an pick up naw a ni chun WhatsApp-a tieng khan message thawn unla. Chuong chun an hung contact zung zung ding cheu a nih. Number ei pek hai hi a pahnina ruolin an tlan naw el thei a. Ana chu a tlangpuiin driver hai tulai hi passenger inchuh hei ding ka ti khel khawm a ni naw zawng an ni leiin phone khawm in respond ṭha. Maw, chuong lai chun contact number-a khan zuk phone inla iemani tin lak naw tawp an le WhatsApp-a zuk message inla ti chu a thlirtu mipuihai ei ngen a. A video hi a thei china ei hamṭhatna ding, mi pakhat hamṭhatna ding amanih, anni hai pali chau hamṭhatna ding a ni naw a, khuolzin po po hai hamṭhatna ding a ni leiin mi share pek unla. Chun ni lo khawm driver hai ka inchah nuom cheu chu. Tuta mi hai chu ka en cheu a, zu dawn hmel khawm in ti. Hringna petu hi Pathien a na. A latu khawm Pathien, a la theitu khawm Pathien a ni a. Ana chu chu hringna chu phurin khuolin inzin hlak a ni leiin. A thei ang taka fimkhurin, fimkhur inla ka nuom a ni chu. Motor accident ding hin a darkar bi tam a ṭul naw a, second 1 chau. I mu suk le a tlan kui zui a. Mi tam tak hringna maw, ruol ban lo an siem theitu hai chu nangni in ni a. Chuong an lei chun in tlan laklaw la, i mu lo suk deu a ni chun chu chawl unla in tawp el ro. I tlung naw nek chun tlung inhnuk met khawm a ṭha an ti ka ti. Better late than never maw. Chuong an lei chun chu nangni a suk ngawi ngawi dam in lo um a ni chun. Ka kha chu chu passenger hai khawm ei hriet thiem ding a na, ka i mu suk an ti ni chun chu in el ding. In ti khan chu in sawng ding tina ni lovin. Tawite harna khawp kha in a kang kha. A driver hai khawm an hriet thiem ding, mipui hai khawm a hriet thiem dingin ei dit a. Ei tlung dam sunga ei tlung ta naw ding nek chun darkar 1 darkar 2 hnu ei tlung kha a hlu hle a ni ti hi a tharin ei hre nawk inla. Customer care chungchanga khan keini chun nakie khan kan hung hril kim rak naw a, zil hawp mi dam lo um thei ngai, nupui naute nu dam lo um thei ngai maw, chun motor inrui khawm lo um thei ngai an na. A ieng po khawm ni sien, tu khawm inthlahrung lo a chuonga thawveng tak le hadam tak an chuong dan ding kha chu ei dit tak pa. A ni zing lai khan an lo inrui tlat chun thaw dan ding ei hriet naw a, ana chu ka lu ka suk, mi la chawl pek rawh. Zil hawp niin ka zil ka la zuk hawp nuom ti hai po po khawm kha care takin tawpa an zil hawp sung nghak thei vawng a nih ti hai kha ngam takin maw, driver bula hril hai sien. Chu chun an zil hawp hun ding khawm kha, a hai khawm kha hun ei inhawng pek thei vawng chun naute nu khawm A lo sawl a, a naute la pawm, a naute lo kawi met a ni khawm an. Ti ang zawnga khawm. Ang kha, mi la zuk chawl pek met rawh, an tia request a um chun kan chawl, hun an lan pek met thei tiin ang an. Aw, passenger chungchanga khan ram hla tak takin zin ding dam ei um a. Airport hnawt ṭul khawm um sien, hnawt ṭul lo khawm a rik ding khawm an lo um pal a ni chun, rikna ding hre lo, guest house hai khawm ni sien, homestay khawm ni sien, rikna ding hre lo pal dam in lo um a ni chun, khang khawm kha keinin, in rikna ding hai ni sien, hotel ni sien, guest house ni sien, bu fakna ding hai chen khawm a rengin, keinin buoipui thei vawng kan tih. Chun, train la chuong ngai lo, a voi khat fena amanih ti hai khawm ni sien, train ticket hai khawm khat pekin book pek thei vawng kan tih ti kha kan lo hril sa ni raw se. An motor display le interview ei zo ta, tuhin a sung hai hi lei en reng reng ei ti maw. An motor sung hai ieng ang chara changkang am, fai le thienghlim am an ni ti kha hriet a poimaw a. Chu ding chun ei lak a nih. Khang khan pakhat khatin ei lut vawng ding a nih. An motor hai chu chu service ding chun kei a tieng an thawk chun a pam de aw ka ti nih. Ṭha thei taluo. Pam tak a nih. An hnunga khawm phur theina um a, a chu a tlangpuiin mi palin phur hlak a nih. Hiring an naw chun chu. A mawi thei khep khep e. Inpam a um. Insit um lo vawng a nih an motor hai. Inthawl deuha inṭhung theina ding. Inhawi taluo ringawt a siem vawng a nih. Insir naw ti niu. E khai. Van mawi tak em. Isuzu. Wow. Vuongna sung ang deu hlek an ni tawlin motor hai chu chu changkang thei khawp. Motor inrui hlak hai kha ta ding khawm ei ang chung chu ei dam vawng vawng hlak a nih. Driver hai le um khawp a. Wow, hi lem chu a thar am a ni hiel ding. Pui, a pui rum rum khawp el a nih. Plastic la um dap. Zun che hai khawm inṭhung thei. Wow. Hi pa motor chu a sie bik de ti ding um ṭhak loin thar fresh tlar vawng. A thar hlak chu ni naw chu fresh thei pa tawpa fresh vawng a nih. Wow, pui khawp el a nih. Aizawl inzin deu zing ei nuom el a nih. Description-a an number ei sie a. Hi taka mi pakhat tak contact in ta chu chun an lo provide el ding chu a nih, tuta motor ei hmu thei a hi. Driving experience khawm ṭha tak tak nei seng an ni tawl leiin a thei pawt a ni chun anni hai ko hlak ei tiu, fiel hlak ei tiu tiin ngenna ei hang siem a nih. Thlirtuhai kan lawm cheu.